Утюгнен кондук речилер эхеге тиргенинатах бирини Сергей Аленерагат гдачемин Павел Никифоровын онтон устар оператором Андрей Асикритов тен бүгүн биеге катас бөхөлөгөр келдибит руф автор жекергенге олбора кайканыгытта билсихе кай Наталья Ивановна руфова ден бу тус кул культура кинигер түмсүйлер салаячалары болар культура лехте эрсудлар гүлдетеген ди. Тебе его на интервью рукетан истебит, Сергей Галибит, оно сердатан кулу. Когда кто у него лежит, будет петунья, бабит себе кивало тебе халста. А то бухи будет тугу телгехене, бу участок был бы потратта. Он от кабиска не хануете, урукута бахна. Он идет он бейбит багабут, укоту багарабут нан канна тугу лордар лордар бутун лорда. Хотя вот таптаму то катан лорда бут, билден турар саха жанум болар бут пыгытынан. Ол амбасыка катанлар бут ол билген эти тух бутун багана бутун жой байтыңдык билен турар. Он оттон себекки бу ан дойдуга мин сана бар. Гиннес рекорда болар себекки булу дияны бун тух петуня үксе. Он оттон ол бүгер билен турар. Бу атын колбура анютини глазки баркатсы. Колбура анютини глазки ден кадам баллар. Бу туралы. Эй, бу дия. Бу анютини глазки дендер баллар. Бу икки сорт, бу икки себеккелер болагана күхүн коюк кылы туралылар. Самай тулурдак себеккелер. Ол эхим болагана бу мен бу манна бу тугар биле буорголорду бүтүн эр олоролдор болу. Хэп онтан бу туактар тымныыптан арыйда колбура кайыр котторор себеккелер икке туралылар. Были эркорио кабагадаха были кихидияга ингиллер. Чем они көрөн арастан тоғонурар болади. Композиция уру көп, онда же көп, мында же көп. Онда то бу тергенге олор болангыт, улхан тергелек болангыт. Себе күйнер эркорио кото күйнерге нахал бах усулу бе бары бүтке. Онда ке? Ото онда бихека бу икки хыл болу уугал биде. Урут уубут соғады. Бада пробат утабар. Бада пробат утабар. Олох били тох сюда уже условия. Было тогда? Ага. Манна холовра, ты говорю, сука, то хорошо, то чаханан келер. О, чаханан келер. Сюда уже иди келер. Вот он, кие уксесин бир кие хетен кудар баллади. Олхен кие алтаттан уанга уан бир гидли келер, уанна хинялан күннерге уантан хасада уантан кие хой кадли келер. Лыгыттан куту охотне, лыгыттан бу бочканы кие уштега толор охотнесе. Ардах тус петати бегат, мали мун доллара хиджар болат. Ану, олок, у барадя, у ден олок бола. Бу уна на тэхэ бартыга тухана бола, хатты тух пар юнайгэсэн бартын. Юнайгэнэ бартын тухана бута, ха. Ол юнайгэ бога турар бе, дэ баран көрёх хайнара. Дэ бары хайнара. Дэрэ. Ото бу, бир мета хамай сөбілэн олордор юнайгэм, онна элбэ гастах кене, білі бейті амтана хуақ бола, ди. Оны любой амтаны беренген. Барганя урок концепт, ахы асан урок концепт. Де тугу багарагы мантан тахаран. Кабачок де. Кабачок. Бу быйылгы тугу кабачок кум бир де туга болкар ол төгүрүк. Төгүрүк кабачок бар ол. Сөп. Ага. Ханга сорт быйыл Октябрина Михайловна, Михайлова меха. Бахал маны ылангын олат ден бер бүтінде. Бару балатым түшей бағай бит. Білім анны бұхан маран горшок күддік бұхан ихин арахынай ахы уған бұхадақан ха жүгей. Онда там бұ көрергі күддік сахарқай, сахарқай өңнәк бар, қара басып кейіне ден бар. Сұқа сұрт көрін? Бұ түрт. Түрт көрін кабачок? Үс көрін кабачоктар. Үс көрін кабачок, иә. Үс көрін кабачоктар. Раз барганяны ден, ғарытын ден. Ғарытын ден. Тауны хамай бүхи де кәрген сөбілер бүд, мен оғыларуым, сендерім сөбілерлері болағына тоқ ден. Чөшін езік ден оғырачы бұн, оны аңқыл бұныс ден оғырачы бұн. Бәйін болағына қасы оғылағын сенің ақыны? Бүхи болағына үс оғылағы бұд, оны алта хиянын ақ бүд. Оғылар бары бәйлері желі ақтар, от түңгәтілләр. Түңгәтілләр дия. Түңгәтілләр, оныттан бұ кабачок әлбәғі үйіндерді қа кейі білі. Хим бе саға кейітен бұғытынан кәдбік кейіне туғыры тұттара, негін ғызарға наға чайлы қардағыз көдіп, күйінді қардағыз көдіп тұтам барынған бәттәлігін. Наға чүгай, кабачок осынан наға сөбілігін. Бейте мұндық тұғын. Кені дәләй қолой, әлбәғ. Асақ болар, оны бұты көрергі көдіп күп көк ағазіз. Участок бұл кергелі болады. Аннық.
Анта тебен тимсин туһунан кыратык сырдатыр. Ага, дети тимсиләр залаячылары демин булгады. Туску культура кинеттан биһи үлебитен сүддәге чөйдек оттан бу инвкалар, бу көрдөрөр хитнәр кампаниясы ха туга сүддәге чөйдек әлбәттә көстәбит, җанга сәргәгә кәфсибит. Биһиттен кин туттар бу була билән тора җаннар. Биһи җаны көтөләлибез, дәһеленене көтөләлибез. Оттан дәһелене кәлләгенә кине бәйдин интерехин толырор гына. Кине интерехине булдын. Умсугутулах болдун демитче арахны түмсүйлер. Иштенеллер баалар, урухуддулар баалар, үнкүлүлөр баалар, ыллыллар баалар, кохон аятчы, кепсен аятчы, артыстар баалар. Тух биле этергенлик тух барда, асастатчы бар, да? Уны бир улахан тух бут түмсүйбит болгана төлбе дем бар. Биетон сака нехилеге болар бу пыгытынан төлбенен түмсөн улар бут. Индегенен болгана 9 төлбелек бит. Олонна биле бейте, бидди төлбе бейте, бидди кырын хелек. Ора улахандын хелек кундук кола барат. Тухту жон сорого тыгынчага чугаа хыр жон нактагына төлбелер дахпыт. Аха. Ката сапсын аха улахан бейте. Улахан, аха улахан бейлек, онда то сака ханалах бейте бу огутун урутун үрөттөрөн, келен барын багыр бу жонна келен сүндөгү чөйдүк улук суяллар. Ахака жону. Индегенен ту улус барда бар. Кая барар улуу табатайын эте бул окко хеп манта. Эн бен төрдүн. Мен бен төрдүм усалдан. Биле одноклассники метерим кудду көрөк төрдө жага баха дойдуттан түлек нехелек нехелегиттен бар бунча бирок тарак. Күдде кыргыбай улук айы таңара белектебит. Мунду гуттан келбитип. Бу катаска касыл болол оксуй буту. Агу 19 жылдан улар бут. Агу 19. Агу 19 жылдан улар бут. Негенен оттон манна биле улаган уулум 7 класска келген этер боллаган же. Мама, бииге уласаганда катастар эбип битир булла. Тоо дибин өнөтер. Манна үрелебин, манна школаны бүтөрөбин, манна келген лабыгын оголондобун. Оларда мен катаспын дир. Onu qatas otta süddeh sergah manlık doq kim keli onluk manlık ingen öydə bil manlık handa huq respublika taras bunu gutdan bu qatas keldi kim barda kelen oluq süyön aha onstan bar bu kelen onstan olur haqalı tınnaq nehlek haqalı saqalan da halbaqta haqalar albaqtar nutçu aloqa gayıq индер табага гаген аха эрке табага жагас табага табага бар төрөт көттөн онно бу катаста буду кулбара жиге корот тагар болон гынан баран сүддөк сакалы тыннак мандык биле кака тугун өктөп атак нейлек сүгэнде бу тук мен айны көрө бүтү бу сарданы үнөн биппите онда бу болгонаттан бу олорду биле мен тигровая лилия ден таксыга бу такка а бу харданалар таксан биппиттер Бахатын нергентен жекылбайды бу ата уак болот. Унун да какалабак кан бая баланын үйүнө турар. Аха, ол борбут сабылынага ди. Аха. Ал борбут тугардагына ити кырамастар бунча. Сылгылар каябыттар ол гана баран өтө карыстан олок үйүнөрди бит. Бар согуттон тугбут күөкпүт. Бахасыллар болду бу катындарын. Хастык бүне 15 жыл болду бул. Онда манын үйүн алыстылар. Аха, аны. Чүнки маны олорду маска кандык багарар мас болдун сен. Биликинини булагына себекке курдугула уу кутуктак. Тойдакына кини бейте багар бут синер үммет булага же мен багар бут сибер үнөрсеп. Ол хим була кини катын бейте колобор кандык багарар үнөй бейте багаран үннөгүнө уу куттар батыңын. Отен бен агылан олоттун олатан кинини Кини туху керек бетіне сәқын. Ол ен бұ олардың масқаны әл бәк оны күті қанады. Құру тұндың. Бұн бәтші ол атықтары көрді құта бұн. Білейін дағаны құта бұн оны құлы бүкендерге. Селестарда маңы бұқсуен бәті ұнын бұллаға де. Ұнын бұла. Сөп. Аны бұ тахарджы үйінер помидор жүйінне ақты. Аха, бұ тахарджы үйінер бұны ха чүгей таптан үйінерер бұ келінгі ғылдарға таптан үйінерер сордым. Евдокия Павлов, Андреевна Павлова ден амбастан мандык сурда албыды. Хеп кини бейте төрдө чоропчу. Сиедери семенден хажыга яттак. Сахалы, аха. Чоропчу улуугар
олорор мандык эмиэ оғуротунан жарыктанар, туқты олахан мандык білі қолыбыра ғырынуа мейіне өрәқтәақ болбата, түбейте мандык туғы интерегер кейті харбыт сөрді. Сәмен дені? Аға, сиедарай сәмен дені сөйіпті. Сиедарай сәмен дені аттақ. Бұл аттыңында сиедарай көрегі күді барта бұл хебеккеті болны. Ити хебеккеті әлбағын күдік аға болны. Антын түхе ұлыған бұл ашына? Ох, ұлаппат. Ити етіндік туақ болар, туқы білі оғыға кенді ға чүгей. Білі кәлен қомиян қайы кетер, онда тұқ консервацияға чүгей. Туғына білі түргендік қытарар болан, оғынна тұта хейге наға чүгей. Сүрдәғы чүгей сұрт. Сүрдәғы сиедерей дән сәменден қаңа көрі? Наға чүгей сиедерей сәменден, өйден бейін. Өте пілесе. Бұл кейдер тұрбатын? Аға, ұрыққы тұғымеді. Бұл болғаны. Тепілесе тұқығанлық барар кейі қаяндағыны ұғырсыну. Туғы олардыр бұлады. Перігі. Бұл ұғырсым. Ұғырсым бұйыл түгі үйінде? Ұғырсым түгі бұйыл үшіге наға итейді. Итей сайын. Инегінен білі әтергі дұлы грех жалаватсына ұғырсы үйінде сейбіт. Туыстабытым еген, тұтыл туыстабытпын, оның тұтас сен қаябыттары. Бұл маны бұдық бұған деген жақ олыбыра. Қыратық бұл қуаттардың даны бұл құрдық олыбыра болуын сәтті. Түйе тұрады дейді. Аға, түйер оны маны кенені байын еққан ада, атчатан еққыпетін ада. Оны бұл перес. Перес, перес. Бұл жа перес. Перес болдығына туық ұғын қараңы түйіні өбілер. Әп, кені соғыруды Той тақына түйін білі қараңырады. Оны кені қараңғаны өбіліңіз. Ұғын қараңға түйінлері өбіліңіз. Бұл перес. Оның тұп бұл барара ғай тұралылар. Әме өбілің үйінәйім бұл Анастасиева анымына Алексеева ден күнділі әбіті бұл мейін манына. Оның тұп бұл перестер болығына. Бұл Оқта қаққаны күйгідірі сәтінге болады. Балаған ең бүтер дері қолы бұра. Тоқ-тоқ бұтын сөп, оттан бұт. Бұл тоқ бұтын қолы үші перес қалыр үксігер. Перес қайы бұт. Бұл балағына білі үргінаттан атылыған ұлбұт перес бін. Оларды бұтым сағарқай, онына от күйегі бұл оқта. Жақайдақ болалар. Отыттан көрді құнетті хин тақсай құрды, бұл астары бұл тақсан әлілі. Неті қаны күрін ақтан? Оты бұл болдағына. Түмін үксін тоқтан ұлайтшы бұл. Қоз маркет тағыр кем дені дей? Бағына үнін, крестьянскі үнін? Құқ, бәттәқ бұл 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 Алар аханы қиян бұл көріғын, бұл аспеғатын айнанырыр, астары баран әрілдір. Десіп. Көнді көрәкшіл өбіт білген бұстақ кәмінге реклама тоқ-тоқ бұт, ол кәніне терген бері біт салғанан барыға. Күнді көрәкшілер әйгі терген берені салғы көрі ғуд, бігі қатас ұлықта ұқтырғар бар бұд руфаптарға, оны мен қарағымдалығар манына клубынекі қатанына, әді қытыранаға үйінен тұрар. Наталия Ивановна, жәрі сырдадан құлыр әбі, қаған қайды үйінерігіне? Оты бұл клубынекіні үйінер бітен мен бұйыл үйі сәрігілі. Бұйыл арыйда қойтаты бұд, бұлырген мантан бұдан әлбәғді. Бұл сәз білі тұрыптаран ұлалар. Олонтан ұлабыд. Оты жүрдегі жүй оғыны білі қолабыра тұтарға, оғыны етіге де. Оғылар бәйлер оладды бұттары. Тұғын сайы әсас бәйлер оладды бұттары. Жауынны кәлем білі көрі істегі жалар. Оты бүгін бұл бір клубынеканы бұғаммын. Бұл сиәммер Амелияға амсатабын. Амелия барыңын, суен барыңын сияде. Итіндікте оғылары қолабыра тұқтырға. Мен неге әске үйерелер болыға де, оғыны үйердәрі, оғына үйеретігі үліға әме қолабыра бұл кейі үлі түмігі көстір бұл. Негінен бұл хас оларды бұттарай білеген сейхи жалар деуі күттік. Тоз, күн оларғы болыға де, бәлір оларды олар. Аға, оларды олар. Тепелес, алғы тепелесе бітер, помидорды көстілді. Аға, де бұл. Бұл тұралар? Әй, сөп, сөп, сөп.
Буволлагыны бир лёка ден. Кас көрүнгө алды. Онда агата 2 сорт бар. 2 сорт көрү. Ага. Таасер делорду бутум. Наха ухан каланлар. Демана мен билеметин табга кана да. А так бу билеген бу 2 урожайда. Тугатлар бүтүгүн бүтүн. Комер булак. Кемби? Ага. Бу мандык кини тугу сквозняга хабидир. Бу 2 тыл үрөрүн эннегенен бу курутун бутта хагас турат. Күгүн коют. Эмен туу оңорор бул консервация. Оңорон боллага, оңорон бага боллага ди. Бул бейлегине. Ага. Бу маннык. Э. Бидисе, бу өйтө бидисе де хата. Бото уолаттары моңор буттара. Ратты бу теплица турбута. Бу теплица турбута ратта. Мынте бу бем сөбүлөн олордор, уну бары сөбүлөн сир аспут бу. Помидоры на перец волар. Я люблю помидоры. Ага, они мне так сыграли. Сиенин клубника не хигидер. Клубника не дяси хигидер. Сэр. Окто хуэй бит. Икки тип лисе. Үс тип, это үс пола, ты клубника на артака. Сэр. Она тухи мэйлэхни, сокара не хэбитта. Ага, те она ол. Буманна байл туголар дубутым. Маньон. Маньон, да. Ага, садовый. Ага. А ты глаз путем? Бубоил батя. Куп караманы тохтар, это ну бубоил батя ластылар. То он то не гил аз берехтек. Каракаталык тен. Попова Валентина Ивановна ден олоғаме тох. Бутугу. Огуруты иннен илбык кей. Бейте. Бир, мандык бир каптағыстан ағу ону кутахар бұда. Вирус только отонто. Он ну тахар будет. Ага, он ну тахар тахар будет там бубил. Ол он атла тади. Колбро ол бир отонто кинеха. А у хону губирен. Эми колбро кате да тунун кеме булар. Дох булар булар. Ага. Колбро ни касиягам багар багас. Эп. Илья кинда якта. Ага. Бу? Бу баллагана морковтер. Бу ик укуровым икис. Икис төгүлүн испытым. Бу туга тахсан турар. Бу үрдүк эп калып дарай экен. Үрдүк. Бут бу сахарамын төк көйбөппүт. Ол гына огом уулум бу маннык жаак оңорон белбиде. Ол маны бир дешке сот согол гын буду. Келе бара үгүт. Сиз сот манан ол манан быгынын кийрен гын бир үйдөр эп. Ол гына үрдүк терге туддагына колобура. А то сен бир көрүүнү эрейер. Көрүүнү эрейер. Ол гына баран билим аны төнкөйөн турар кудук кийин бол батак баллайды. Тохта. Бұдан ордық. Мен салай морковы оны. А, морковы өнде. Морковы өтін ме. Олық самый сенелер тоқ болады. Бәе ұруаттақын шуе хүдді. Аха. Нук. Ол дегей, дегей маңнағын бұдыр. Дегей қаптағыз қалды бұры. Өде. Аха. Бейдері өк ба? Бұл. Ага, яхта болды сенің қарарын әрі. Ага. Сен бұл? Сен бары бітті. Ага, бұл балылар сен аттан бұл құру бір құрушқа болыр. Ага, бақты. Ага. Бұл сенің қолыбыра күйас күні біте болыр, ол бассейні сөйті өлі бітті. Де, де, де. Ол бассейні көрі қайындыр бара. Ага, бұл бассейні болдағына ұрыт нар қону олы дұры тебіт. Сәп. Онтай бұтын жа ол ұтта кәлен сөйті өлір. Бәйбітті тәхін кәбі Қасты ғылынды көрейденен барам бұд, бұл маңдық туғы ұлбық бұд. Ұлыған еңіл қайсы, оңыраллар деп? Аға, бұл оңыраллар. Сақастан бұд, бұл 100 тонналағы оңыртыр бұд. Ағылан сантиметрді. 100 тонналағы үші бағай. Айын ұғытын оларды оларды қайы бұд. Бұда пробады ұты? Құлық құттарабын. Құттарабын, бассейнген тұспы құттарабын. Онында бұла сағыз үнті суен таран барамыз білі мұз бұтын маңына ұлылар абыд. Бейі сайыны бұға мұз ұтын ебіт. Ұлыларан барамыз, ол онында қашайдан ұлабыд. Ол тұспы мұз ұта әме емкостақ тұспы. Енегінен бұлағыны бейі олық күхінгі бәділі мұз ұтын ебіт. Әмет дәревіне және болық бұл тезінің сегіне. Сақайына болым бұл енегінен бұл бассейн туға әлбәқ. Бұл аға көрерін аға шүй осы тұрады. Бұл болағына аға Ефрема Владимир Захаровичден бұл тарбағырталанына Челен Союзы художников кейбетін құрыр.
манна катасколокта. Катасколокта. Эмие бу турка таланна жон туунун бириге уллубда. Се. Бу мандык мебелен курар урхуйдан 2 сылыгер член Союза художников Российской Федерации болбуда. Олох келеинен мастогона туттаран туктааттан жолдогор. Ага, просто итинек биле токту бирде шуруп та токтагох. Дево таган. Итинек ага, токтага. Лип лапкана ораш. Се. То бу токтаг биле бейте сарайда. Бу сарай то бассейн сарай денде. Бассейн сарай. Ага. И анан бассейнга тутулубуда. А. Вот он то бутуа. Буллана же, буллахан девит индигер, тохта тон нахпти, тохта тон нахпти. Поспот, саингиди, а? Саингиди. Он буллана мне, нахачи букхил кипича охотах, охотчу тон горбута. Охотчу хаваской кипича. Хаваской кипича, кхил кипича охотах, бумана оттон ургедла, будет тут улла индигер алтанирла радиби. Иди самовар. Он же эбэбит. Эб. Ага. Раиса Капитоновна Руфова ден болме тарбагарталаннах. Курутун илиде тугара камсатагана табуллар кихи бар. Раиса Капитоновна дараба. Дараба. Бу терген бир иттен келди бит. Анан эн бу тугара оңорор эмек кине. Чичак. Хайын атты саскыстан хаягалабытым. Бүтөрөм хугата. Бүрө калла. Бысапка байы да. Ага, бысапка байы. Сабын ингин хар бахманна лоронара жарыктан аган бухала. Жарыктан. Тун турар күнү буга тугун акпыны. Белем голоробун. Кенитин бартын белем нит бартын жая. Мен манара жая. Асчет. Асчет буга баяр тигер. Бу ити колобора ити ыты. Эти ты короче, ага. Эти ты волла она уолла манек клеткана ной ойулан бир биде. Белем урхуй болба сакете. Биле компьютер ней манек тугунан түхөрөн баран. Ону бейде өнгүн игин бейде омур буда. Тапишка тек бутти. Ага, тиндик бейлер манек кыра ыттактар эте. Ол ыттарын керей хигер. Тиндик бертерет ыт бертерет. Бу туана дипломун кардым же. Ага. Эти мен же ыгыкка кытты буда. Ага, ол кытты бутыгар эти тохтар бербиттер. Саха Республикатын кихи браабыдарын ачылыр Нюрбакан общественный колбогок. Тоспа туханнах деп бери. Нюрбаттан тарлык тяпты. Нюрбаттан. Оны бұту олбоғы ембе оны орыр бекенде бұ. Бартын баян, а? Олбоғы тегер дағыны баяр дағы. Баябын дағыны, тегебін дағыны. Бұл күн арахын барытын оларытан тәлерден. Оларытан тәлерден, аға. Турор күні бұл түгін өкпіне, хасығыртан кейхан ұлды. Та олар бұл ұқа біле қақты. Туға мәй қаллар бұл кейде. Олар бұл аммар. Дәдер асабытын білін керен көрі өкпіт, бір әмі самай таптыр. Білі, саға кейді то сайылыққа. Сайылыққа оқ кейі олба бала жи. Негінен бұл сайылыққа көрен тақсабытманна. Ну где? Сайлык как он так зовут? Сэп. Он надя, манна будук он устамбаран будете. Эве бит улелере бутуралла. Он а ол бир сыла бир стене тор. Наши дуктан орле бит. Ола, мене сутях. Ага, карбатли мене тогле. Мы тогле, бутакай. Бутакай. Кихетон. Тулурдах, тулурдах болаха. Анта бу болагана, бу мен бем үлелерим. Эн холс масла да. А бу масла, эти болагана. Ортокуда болагана самый таптыр тардыгар кортам Санкт-Петербург, Марсова полега бар. То картинаны бейбит то фестивальга кытта бар хаджамбыт. Онтан урухидан келбепит. Онны онны урухидабыт. Онны урухидабыт. Онны икке болганмыт урухидабыт. Ага, кинде ирам биреттим мен бу биреттин хуйдап. Антан ти аллара валлагана Федот Гаврилевич Макаров ден бияга художник бар. Олох аттах соллах ки кинде бу бияга ол урхуджуттин сүйдүн кытта хуйда жөдү гүлелир. Оны бу эме пленерде бүт. Бу катасир. Катасир. Антан бу көбүр ити эбе бүлөдө. Бу андай дуга
биргина тени бит печворк, балар балади. Онутон она сахалы тыннан, тик бит улете. Бу балла на Терентьева Полина Ивановна Демин Джогем Беляга. Бу урху я мебете история лах, бу урху там коронер бутянник кайтер костюмтер. Кайе бу бихе тянник бут, ровно бихе тох бутторарди, я бит кутук. Тэгэ, олох наа чи ёгэ життаты бут, олох салгыда сайдаргыты багара бут. Бен металан навикин, уйнайн олдун таны нурухи дуру бикин, рухин таланы сайдар гэккін өссе. Олон махтал, эйтнерин хин олон ашы дүкөй дүбі, өссе дэ бидемек адай дияк бут. Күні көр ашчылар бит, эйгэ тиерген берені көр дүгіт, анығысты береге көрсуяққа дерем.